Başlayalım. Önce lazanyayı yapıp hemen fırına verelim. Allah'ım sana geliyorum. Çok lezzetli. Kıymalı makarna sever misin? Sen ne ölürüm ne diyorsun? İşte kıymalı Sever makarna. misin ne demek? Dur hemen Instagram için videonuzu çekeyim. Çok güzel oluyor. İsteyen istediği cins makarna ile yapabilir. Biz böyle lazanya şöyle biliyorsunuz bu da bir makarna cinsi. Şöyle yapılmış makarnaları yani lazanyaları şimdi haşlayacağız. Günaydın efendim. Lütfen sorunuz varsa günaydın demek isterseniz hadi yazın bize. Biz önce lazanya yapacağız. Evet. Sonra da prenses tatlısı yapacağız. Portakallı, o da şahane. Süper hadi yazın olacak. bize. Süper olacak. Önemli olan burada yapmak. Onun dışında afiyetle yiyebilmek. Allah iç huzuru nasip etsin de bereketini bereketini arttırsın sofralarımızın. Amin. Yoksa hepsi boş yaptıklarımızın. Hadi yazın bana. Dedik. Sen ne güzel bakıyorsun bana öyle. Sen de çok güzelsin. Bir tanem benim. Kırmızı çok yakışmış, Sevil evet. oğluyla beraber, Efes'iyle beraber hafta sonu bunlar bir fotoğraflar paylaşıyorlar. Bayılıyorum. O da bir yakışıklı oldu gitgide. Kız Görüyorum, nasıl evlendireceğiz beğeniyorum. biz onu görüyor musun? Daha çocuk 10 yaşında bu arada. Daha. Ne? Ha inşallah. Hadi bakalım. Şimdi soğanları minik minik böldük. Minik minik böldük. Suyumuz da orada kaynıyor. Ben bir yandan kıymalı karışım yapacağım. Bir yandan da biliyorsunuz beşamel sossuz bir lazanya olmaz. Bir yandan da beşamel Gelsin sos kaloriler, yapacağız. kilolar. Ama ne yapalım bu da lazım. Yani dengeli yediğimiz zaman ve spor yaptığımız zaman bence yediklerimiz çok fazla... Yakıyorsanız sorun Evet. yok zaten. Önemli olan yiyip yatmak. Aynen. Ha, yiyip yatıyorsanız o zaman yağ, su, elektrik olarak geri dönüyor. Ne yazık Ben mesela ki. son Bak şu şey zamanlarda kaldı. yiyip Açık kaldı. yatırıyorum. Ya. Evet ve alıyorum ya. Yaparken hareket et, yatarken hareket et bari. Şöyle bacaklarına bir şey yap, ne bileyim. Mekik çek yat. Ha, pasif pasif jimnastik. O bile bir şey. En kötü ne yap biliyor musun? Bak çok üşeniyorum. Neden böyle Üşenme. ya? Vallahi. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi biz daha böyle hani iyi yaşlardayız ama yıllar geçince şimdi ben bu programı yapa yapa bizim en büyük problemimiz ne biliyor musunuz? Yıllar sonra ortaya çıkan pek çoğumuzda var. Yani şimdi daha bende yok da ben kendimi sizin sayenizde menopoza girmiş çıkmış da hissediyorum arada. Her şeyi beraber yaşıyoruz burada. Bak tuvaletini tutamama. Bu bizim için çok ciddi bir problem. Evet. Peki bunun için ne yapacağız? Ha, Egzersiz. problem egzersiz. Nasıl yapacağız? Pelvis kaslarını çalıştıracağız. O nasıl olacak? Nasıl olacak? Hı. Şimdi mesela bir yerdesin. Evet. Sıkıştın ama tuvalete de gidemiyorsun. Beğenmedin tuvaleti. Böyle tutuyorsun ya kendini. Hiç öyle huylarım yoktur. Her yerde Kız yapabilirim. anlatmak için söylüyorum. Hiç öyle huylarım yoktur diyor. Yani bunu başka türlü anlatamıyorum. Anladım. Pelvis kaslarını hissettiğimiz yer. Hani sıkıştık gidemiyoruz da tutuyoruz ya kendimizi. İşte o bizim pelvis kaslarını tuttuğumuz yer. Tam hani böyle anlatsam tam anlayacaksınız yani. Böyle kasıyoruz ya kendimizi. Hani burada hissettiğimiz kas o kas. Ara sıra tutun bırakın. Tutun bırakın. Bu söylediğim şaka değil, gayet ciddi. Ne kadar erken başlarsanız o kadar iyi sonuç alırsınız. İleride bizim en büyük problemimiz bu. Kaçırıyoruz. Bunun belden kaynaklı farklı problemler de olabilir. Fıtıktan kaynaklı da olabilir. Ama buna lütfen şimdiden başlayın. Yemek arası şunları da anlattırıyorsun ya bana. Peki. O zaman hemen aslında yemeğe dur. dönelim. Hadi döndük. Şimdi sen anlatırken ben lazanyaları şöyle biraz Ay, bu üstteki kaldı ama. tuzlu suyun içerisinde şöyle döndüreceğim. Döndürürüm ben onu merak Ha. etme. Diğer tavanın altını yakıp hemen soğanları bir yandan kavurmam gerekiyor. Şunun altını yakalım. Oo, 113. Mersin'den günaydın. 113'e yükselmiş. Rusya'dan selamlar. Merakla bekliyorum. 2 renkli tatlıyı diyor. Torun renkli beşler. tatlı, evet. Sağ olun. Ay 3 aylık kızımla her sabah seninle uyanıyoruz demiş Serapcığım. Teşekkür ederiz. Zahide abla sultanım annemle sizi izliyoruz her sabah. Nevşehir'den selamlar. Ayşe Havva. Ay minik kızım Ela'ya. Oh öpücük yolladım. Köfte gördünüz ama artık idare edin. Öpüyorum Ela'cığım seni. Ben Adana'dan Nazlı. Sizi çok ama çok seviyorum. Çok güzelsiniz. Allah'ım sizi nazarlardan korusun. Çok inanırım nazara. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Oh mis gibisiniz demiş. Nazlı tamam yazmışsın. Adına tekrar baktım. Benim Asya var ya tırnak yeğenim. takmasıyla ilgili bilgi istiyor bir izleyicimiz. Peki onu da sorarım. Seni görüyor böyle benim telefonumu yanıma geliyor açıyor. Videoları paylaşıyoruz ya. Ha. Seni açıyor böyle telefonun şifresi. Daha 1,5 yaşında. Ay, ben Seni onu izliyor lokum, böyle yapıyor. lokum. Seni görüyor.
Böyle ne demek ki acaba? Hoşuna gidiyor. Yine çıktı. Böyle o kadar çok seviniyor ki Asya Canım gerçekten benim. acayip seviyor seni. Asya'cığım ömrün bereketli olsun. Bütün evlatlarımızın inşallah. Öpüyorum ben de seni kuzum. İlk yazan Sevgi Hanım'mış bugün. Günaydın. Canan Karatay hocamız tekrar ne zaman gelecek? 2 Ocak'ta gelecek. Hiç merak etmeyin. 2 Ocak'ta beraberiz. Şimdi neler yaptık? Şimdi neler yaptık? Burada kıymamızı güzelce eze eze bir güzel kavuracağız. Bir yandan da şöyle soğanı, biberi içine atacağız. Bak sen ama bana yine yumurtalık bir şey yaptın ya. Evet. Ay çok güzel olur değil mi? Of. Böyle kıymalı yumurtaya da bayılırım. Aynen öyle. Ama en çok patatesli yumurtayı severim. Aa, Ay bayılırım patatesli süper olur yumurtaya. bence de. Evet. Şimdi güzelce içine biraz da salça koyacağım onu. Ama bunun ocağın altını mı az açtık biz ya? Ben şöyle Yo, yapacağım. açtık, şu Ters tarafa çevireceğim. almışsın. Şunu şöyle alacağım bir dakika. Bak şimdi. Şunu şöyle alalım. Bunu da Onu buraya o tarafa transfer alalım. ediyorum. Aynen öyle. Şunu Orada. kapatıyorum. Evet. Zaten bunun şeyi de yamukmuş bak. Tamam şimdi hemen. Bunun içine salçasını da koyacağız. Bu çok güzel bir aslında böyle kıymalı makarna karışımının kıyması. Ben bu salçayı hep 2 tür kullanıyorum. Domates Normal ve domates biber ve mi? biber. Çok daha lezzetli oluyor Evet öyle. o da olabilir ama biber biraz acı yaptığı için Ha. çoğu zaman o biberi kullanmamayı tercih ediyorum. Ama isteyen olursa tabii ki ikisini koyabilir. Dediğin gibi daha artı Daha bir lezzet lezzetli oluyor. Daha farklı oluyor tabii. Aynen öyle. Şimdi sen onu kavururken ben birazcık su alacağım. Bunu da çok böyle karıştırmamak da gerekiyor. Bu sefer kıyması incecik incecik oluyor. Yok iyice kavura. Şöyle. Aa bak rejiden Duygumuz demiş ki, Duygu teşekkür ediyoruz kuzum. Ben yağlı diye kıymaya yağ koymuyorum diyor. Hele tereyağı hiç denemedim. Kıymanın kendi yağı var doğru. Eğer şey çektirdiyseniz tabii, köftelik çektirdiyseniz. Şimdi kıymanın ne kadar yağı olursa olsun azıcık zeytinyağı, azıcık tereyağıyla daha da lezzetli oluyor yemekler. Ben öyle düşünüyorum, bilemiyorum. Tamamen tercih meselesi bu. Koymaya da bilirsiniz ama o tereyağı gerçekten sosunuza bir başka lezzet veriyor. İlk başta koymazsanız bile son dakika koyun. Yani o bile gerçekten mesela et kavurdun ya, kavurma yaptın diyelim. Kavurdun kavurmada yağlıdır mesela. Tabii. Ama onu son dakika şöyle bir yağ koyup çevirirsen. Şöyle bir yağ de su kekik, elektrik olarak. Bir de kimyon. Allah diyorum. Ben bir yandan lazanyayı soğuk suya koydum. Hemen Günaydın onu da Denizli'den söyleyeyim. selamlar. Hiç okumuyorsun demiş Kezban Eren. Okumaz mıyım? Vallahi bana kalsa bütün gün okurum ama. Arife Özcan. 5 aylık kızım var, Ankara'dan izliyorum. Seni hiç kaçırmıyorum demiş. Teşekkür ederiz. Ordu'ya günaydın, eşimle sizi izliyoruz demiş Hamza Hilal. Kütahya Emet'ten sevgiler, günaydınlar. Mehmet'in sevdası Can'ın annesi. Bak ne güzel titirler bunlar. Mehmet'in sevdası Can'ın annesi. Ay ne Evet, güzel. ya. Vay. Darısı herkeslerin başına. Amin. Şimdi ne yapıyoruz? Kek kalıbında lazanya yapıyoruz. Kıymalı makarna da diyebilirsiniz aslında. Lazanyayı haşladık. Sonra soğuk suya koyduk. Burada da soğanı, kıymayı, biberi, salçayı güzelce şöyle kavurduk. İçine hemen maydanoz ekleyeceğim ama maydanoz eklemeden önce bir de beşamel sosu yapmamız lazım. Beşamel önemli. Beşamel için hemen şöyle tereyağını kalıba alacağım. Sonrasında da tereyağı ölçüsünde un ekleyeceğim. Unu biraz kokusu gidinceye kadar kavurup üzerine süt ekleyeceğim. Bunu biraz kısayım altını. Bence kapat istersen hatta. Ha, öyle mi? Evet o Tamam. yeterli. Bu zaten biraz daha pişer. Çünkü- Bak bu arada Nermin Hanım diyor ki ben su böreği hamurundan aynı bu lazanyayı yapıyorum, çok güzel oluyor. Su böreği hamurundan. Kendin mi açıyorsun annem su böreği hamurunu acaba? Tabii. Oo, o zaman daha da güzel olur. bu ne ki? Seninki çok daha lezzetli olur yani. Aynen bunu öyle. alayım buraya, istiyorsan Ona buraya çok getir. az su ilave ettim. Çok az biraz şöyle onun için şu tarafa alalım bunu. Tamam mı? tamam. Şöyle şurada. Beşameli de burada büyük ocakta hemen yapıp göstereyim hızlıca. Aslında bu kadar büyük ocakta yapılmaz. Beşamel için çok önemli bir püf noktası bu çırpma telidir. Mutlaka çırpma teliyle yapmanız lazım. O zaman hiç topaklanmaz. Birçok kişi topaklanınca atıyor. Aman atmayın. Biraz sıcak süt veya soğuk süt eklerseniz hemencecik şöyle güzelce tekrar toparlarsınız. Veya mikserle çırparsınız. Ha topaklansa bile yemeğin içine katın. Hiçbir lezzet farkı olmuyor. Yemeğin içinde sıcakken zaten açılıyor. Birçok kişi duyuyorum. Ay attım ben beşamelimi topaklandı. Çünkü çok kötü oluyor topaklanınca da. Ama hemen su ekle, süt ekle. Hemen su Evet, ya da evet. süt. Sıcak mı olmalı onlar? Sıcak soğuk hiç fark etmiyor. Soğuk da olabilir yani. Aynen öyle. Bak şimdi unu ekledim. Unu şöyle bir kokusu gidinceye kadar
kavuruyorum. Bak biz daha prenses yapmadık. Prenses pasta mandalina dışında neyle yapılır diye Pınar Hanım sormuş bile. Ama sen şu beşamelini bitir. Tamam, onu da birazdan söyleyeceğim. Tamam, Birçok bu önemli. meyveyle yapılabiliyor. Bak şöyle hafif unun kokusu gitti. Şöyle görüyorsun. Çırpma telini hiç bırakmıyorsunuz. Altını hafifçe kısıyorum ve yavaş yavaş sütünü ekliyorum. Zaten birazcık sulu bir beşamel istiyorum ben burada. Eğer siz daha koyu istiyorsanız süt oranını ona göre ayarlayın. Evet, o çırpma teli hiç durmadı bak. Hiç durmaz. Yani burada sürekli çırpmanız lazım. Yani bir eliniz sürekli böyle burada olması lazım. Ve hızlı hızlı Ve yapıyorsun. hızlı hızlı. Sonra zaten süt kaynama noktasında unu koyulaştıracaktır. Niye sulu yapıyorsun ki? Bunun böyle tok tok olanı daha güzel olmuyor mu? Yok, çünkü lazanyada içinde daha güzel böyle kıvam oluyor. Sonra fırında pişireceğiz Peynir çünkü. gibi olacak onun içinde o zaman. Evet o, evet, süper biraz. olacak. Bir yandan da şuna karabiber ekleyelim. Ne maharetli kadınsın. Bir Birazcık- eliyle beşamel yapıyor, bir eliyle baharat ekliyor. Birazcık şöyle. Tuz ekledik mi? Bir taraftan konuşabiliyor. Ekledik mi? Hatırlamıyorum. Ekledik mi? Eklemedik, hayır eklemedik. Tamam. Tamam. Şunu da ekleyelim. Şöyle beşamele de ekleyelim. Birazcık tabii ki Bak. ama tuzsuz oluyoruz. Oluyor. Tam kıvamında oluyor. Tamam. Ben seni burada birazcık durduruyorum ya. O zaman tam kıvamında oluyor. Vallahi, tamam. İkimizin ayarı böyle denk geliyor. Ben mi yapsam onu, başka bir şeyim varsa? Şimdi başka bir şeyim var tabii. Hemen şöyle. Böyle kek kalıbını alacağız. Tamam mı? Şimdi burada lazanyaları suyun içine, soğuk suyun içine koydum ki rahat rahat Kaç çalışabileyim dakika diye. kaldı ki o sıcak suda? Aşağı yukarı 10 dakika kadar kaynadı. Çok az. 10 dakika, belki de 8 dakika. Onu koyulaşınca alacağız ocaktan. Tamam. Bak şöyle tek tek veya hani üst üste gelebilecek gibi Bak Hülya Hanım lazanyayı haşlamadan yapıyorum demiş. haşlamadan. Ama o şimdi zaman kırılır. şekil veremeyeceğimiz için normalde biz geçen gün su böreği yaparken biliyorsun haşlamadan yaptık. Öyle haşlamadan da yapılabilir ama burada şekil vermek için mesela ben bunu Kalıbın şeklini almaz yoksa. aynen dikdörtgen bir kalıpta yapsaydım haşlamazdım. Yani Üst üste koysaydın haşlamazdın. Aynen haşlamazdım ama burada bu şekli vermek istediğim için, yani hafiften böyle kenarlarından kıvrılacak falan filan. Bu şekli vermek için mutlaka O kalıbın haşladım. şeklini alacak mı şimdi bu? İşte Şu ters tırtırlar çevirince görünecek mi? tırtırlar görünecek inşallah diye İçini düşünüyorum. doldurursak görünür. Aynen öyle. Şimdi hemen şöyle yavaş yavaş çıkartıyorum. Bunların bir de kenarları tırtıklı olanlar var. Onlar Onlarla daha da da yapılabilir. güzelmiş Evet, aslında. daha da güzel oluyor. Ya da hiç evinizde lazanya yok. Şimdi canınız bunu çekti. Nasıl yapacaksınız? Kıymalı makarna yapın. Makarnayı, kelebek makarna var ya. Hemen kelebek makarnayı iyice haşlasınlar. Kek kalıbına yine böyle biraz kelebek makarna, biraz beşamel, biraz kıymalı. Hop öyle. Kat kat. O da Acayip yine güzel ters olur. çevirince. Aynen, o da yine çok güzel oluyor. Kıymanın altını artık kapatabiliriz. Evet. Bakayım. Şöyle. Kenarlardan sarkanları içeri doğru alıyorum. Hala devam ediyoruz. Ya bu yemek yapmak günlük ne kadar zor bir Çok şey. zor ya. değil mi? Yani her gün harikalar yapıyorsun ve sonra bir saatte hepsi bitiyor. Ama insanları doyurmak şahane bir şey. Yani eline sağlık deyin lütfen. Yani annenize, eşinize lütfen eline sağlık deyin ve her gün deyin. En Çünkü kötüsü bu ne çok biliyor büyük musun? bir emek. Saatler geçiyor Saatlerce başında. yemek yapıyorsun. Daha Evet sen ya. sofraya oturmadan bir geliyorsun, her şey bitmiş. Allah, böyle- Daha da kötüsü var. Bulaşıkları var sonra. Hani o kadar emek verdin, yaptın. Ya bir de bunu siz yetiştireceksiniz ama erkek çocukların anneleri özellikle. Ya kızlar da yapıyor mudur bilmiyorum da bu oldu mu? Bunu Oldu, onun yapmayayım. altını kapatalım. Kapatıyorum artık. Evet. Bu tamam. Hala karıştırmaya devam Evet, ediyorum. evet. Bak ne güzel Hatta oldu. yer değiştireyim çünkü orada ısıyı almaya devam edecek. Çok güzel beşamel oldu. Tam istediğim Ha, kıvamda. Tamam, Değil mi? süper. Süper oldu. Benim de tuzum bulundu bak. Süper. Azıcık. Ne yapıyorlar? Erkek çocuklarına mesela sofrada herkes yemeğini yiyor. Herkes alıyor bir tabağı götürüyor. Erkek çocuk kalkıyor gidiyor. Baba kalkıyor gidiyor. Ya al bir tabak. Mutfağa götür. Eline mi yapışacak? Benim Ne var? oğlum götürür. Aferin bak güzel Benim oğlum yetiştirmişsin. götürür. Ha. Hemen eline sağlık anneciğim der. Hemen alır tabağını Koçum sen götürür. otur ben yaparım. Yok. Paşam sen yapma ben götürürüm. Yapmayın. Yok, o da öyle- yardım öyle etsin. bir şey yok. Yardım Öyle bir etmenin- koç yok dünyada. Yani o yüzden bu güzel bir şey. Şimdi hemen onu da karıştıralım. Altını kapattık maydanozlar ölmesin diye sonradan ilave ettik. Aynen öyle. Hem rengini de koruyor, yeşil rengini de koruyor. Daha da güzel oluyor. Şimdi birazcık şöyle altına hazırladığım beşamel sostan döküyorum. Şöyle. Bu arada izleyicilerimiz şahane şeyler söylüyorlar bize. Bir izleyicimiz hatırlıyor musun? Şişkinlik için demiştik. Hafta sonu ben yaptım.
Ve çok iyi geldi. Ayva üzerine bildiğimiz dur kahve. Aa, yaptın mı? Bak normal bir tane ayvayı alın, şöyle bir parça kesin. Ben bunu izleyicimden öğrendim. Geçen ayvayla tatlı yapıyorduk ya burada. Bir izleyicim yazmış. Üzerine Türk kahvesi serptim. Öyle yedim. Vallahi şişlik mişlik kalmadı. Şahane bir şey. Şimdi bir dakika, Türk Allah kahvesi ondan razı pişirip olsun. mi pişirmeden mi? Hayır Ben ya, hala kahvenin orada kaldım. toz hali, toz. hali. Bildiğin çiğ kahve, Türk Aynen. kahvesi. Tozunu Aa, böyle yapayım. üstüne şöyle oluverse burada da yapıversem. Aa, ne çok güzel. güzel bir şeymiş. Aklımda kaldı programdan. O yüzden biz de sizden çok şey öğreniyoruz. O yüzden teşekkür ediyorum size. Süper. Pınar Hanım demiş ki 4 aylık bebeğim var. İnek sütüne alerjimiz olduğu için beşamel sosuna keçi sütü olur mu? Keçi sütü olur, badem sütü olur veya sadece su olur ya da et suyu olur. Yani sütle yapmayın, et suyu, tavuk suyu, balık suyu, onlarla da beşamel yapılabilir. Sadece sütle değil. Tamam. Şahane bir soru, teşekkür ediyoruz. Güzel de bir cevap oldu. Evet. Oh, bu da harika görünüyor. Şimdi üzerine de hemen şöyle kalan beşameli dökelim. Of. Kıymalı sosu koyduk. Üstüne de şöyle. Ay, o beşameli üstüne bile dökebilirmişiz finalde bitince. Tamam, yarısını Pasta bırakayım gibi olur o ya zaman. o zaman. Yarısını bırakayım. O zaman kaşar peynirler de şöyle hop. Evet. Şunu da yine üzeri için ayıralım. Evet. Birazcık da şöyle acısını koyalım. Hafiften şöyle beşamelin karabiberini de koyalım. Tuzunu yok et. Tuzumu aldım vallahi elimden. Yoksa dökecek. Şimdi şöyle Ha. kapatıyorum. Bunu bu şekilde fırında pişmeye bırakacağım. Zaten hepsi pişti. Aşağı yukarı 200 derecede 15 dakikada nefis bir lazanya olacak. Sonrasında ters çevireceğiz. Hemen fırına girerken şöyle güzel bir Önce yağlı kağıt. evet, yağlı kağıt, sonra hemen şöyle folyo kağıdı sıkıştırıyoruz ki aralarından hava girmesin, güzelce pişsin. Şimdi bu fırına girecek. Şöyle Kaç derece, kaç dakika? 200 derecede 15-20 dakikada hazır olacak. Hatta bir tavsiyem var. Atıyorum hafta sonu misafiriniz gelecek. 2 gün sonra misafiriniz gelecek. Aa, Bunu bunu böyle böyle yapın, koysak. difrize koyun. Aa, bu Tabii, şekilde. bu şekilde dondurun. Ondan sonra Sonra? misafir geleceği zaman çıkartıp verin fırına. Acayip, hemen elinizin Bir altında dakika, yemek. bunun soğumasını donun açılmasını beklemek gerekiyor mu? Donmuş Tabii, olacak. bir alt kata indirecekler. Atıyorum. bir üst kata, artık Mesela şeyler akşam buzdolapta da pişireceksin. değişti. İşe gittin. İşe giderken difrizden çıkartıp normal dolaba koyuyorsun. Akşam gelince de buzdolabından çıkartıp fırına koyuyorsun. Ay, ne kadar Çok kolaymış bak. pratik. Süper. Şimdi Peki bu fırına arada vereceğim. Nermin Hanım'ın kızı vejeteryanmış. Lazanyayı ıspanak ve mantarla yapıyorum. Harika oluyor Evet, demiş. çok güzel olur. Çok güzel. Peki bu arada Özlem Hanım, kek kalıbını yağladınız mı demiş. Ben hiç öyle bir şey Hayır, duymadım ama. yağlamadım. Değil mi? Yağlamadım. Lazanyayı direkt koyduk. Tabii. Yağlamadım, hem Zahide var diye yağlamadım. Hem de zaten kendi suyuyla yapışmayacaktır. Ümit Diye ediyorum.